Gloire à toi. Merci Jésus. Gloire à toi, Seigneur, dans le nom précieux de Jésus-Christ. Merci pou to lagras e to faver. Mersi pou to lamour, Seigneur. Mersi pou to prezans ce matin, Seigneur. Nou akeyir twa, Seigneur, aleluya. Ce lieu, li apartenir a twa, Seigneur. Ce lieu, li sin, Seigneur. Aleluya. Wi, Seigneur, nou lekor se to tanp. Mersi, Seigneur, aleluya, pou to prezans. Mersi pou sa bann lasenn ki finn kase. Mersi pou bann delivrans dan lam. Mersi pou bann inkietid finn disparet. Mersi pou bann traka finn disparet, Seigneur. Mersi pou bann douler finn disparet, Seigneur. E li napa pou aparet ankor o nom de Zezi. Mersi, Seigneur, aleluya, to koz ar nou. Mersi, Seigneur, aleluya, to merit tou laglwar, loner e louanz. Later li to marspie, lesiel li to tronn. Seigneur, aleluya, to omnipotan, omniprezan, omnisian. To konn tou, to prezan partou, to kapav fer tou. Seigneur, aleluya, linposib vinn posib dan to prezans. Ki tou laglwar, loner e louanz li pou twa ce matin, dans le nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur. Amen. Voilà, frères et sœurs, zot kapav repran zot plas. Merci Jésus. Soyez les bienvenus dans la présence de Dieu. Amen. Voilà. Nou finn ariv deziem semenn desam. Pa res boukou letan pou nou klotir sa lane 2022 la. Amen. E nou krwar ki nou pou klotir sa lane la dan laglwar. Amen. Pa forseman kouma nou koumans li, me nou pou klotir sa lane la dan pli boukou laglwar. E nou pou koumans lane 2023 pli glorie. Voilà. Nou pou fer sa konfesion la regilierman. Se pa zis le 1er zanvie ki nou pou fer enn konfesion pou lane 2023. Me nou koumans prepar nou leker pou resevwar seki bizin, pou rant dan dimansion ki bizin e pou fer seki bizin dan set ane. Amen. Pa koz enn lane sanze, boukou dimoun pran rezolision, 1er zanvie 2023, zot pran nouvo rezolision. Ay, ena pou dir mo pou aret fer sa, ena pou dir mo pou manz mwins, ena pou dir mo pou fer rezim, ena pou dir mo pou aret fer sa, ena pou dir mo pou aret fer tel zafer, ena pou dir mo pou koumans tel zafer. Mwa, mo dir ki rezolision toulezour bizin pran. Parski Labib dir, "À tes résolutions répondra le succès." Setadir, rezolision ve dir desizion. À tes décisions répondra le succès. Toulezour, li enn zourne pou pran desizion. Right? A sak instan de nou lavi, nou pran bann desizion. Alor, a nou bann desizion, le sikse pou reponn. Le sikse koz ar twa, li dir, "Mo la mem mwa. Twa pran desizion la." Amen. Le sikse, li sipoze nou leritaz. Alor, a sak fwa ki le sikse, nou regard le sikse, sikse dir koumsa, lareisit dir koumsa, "Rosanne, mwa, mo la mem mwa. Twa ki bizin desid pou pran mwa." Amen. Amen. Voilà. Mersi Seigneur, nou kontign nou lansegnman. Nou ti koz longman semenn dernier lor labenediksion d'Abraham. Dir labenediksion d'Abraham. Pandan 25 an, li finn atann, e finalman, lapasians finn port so frwi. Dir lapasians finn port so frwi. Right? Se kiksoz ki dimoun pena. Yer, nou pe vwayaze avek kelke bann frer, e mo pe dir bann frer la, ou kone, dan set epok de desam, boukou presion dan ler, boukou tansion dan ler. Lor sime, dimoun nek klaksone, nek tronp ou lor sime, parski zot prese. Ok? Zot telman prese pou fer lesoz. Donk, nou ena enn presion dan latmosfer. Bann konpagni prese pou ferm lane, parski zot bizin fer lane finansier, et cetera. Bann personn ki lakaz, zot prese pou fer tou zot louvraz vit. Sa, li inpe laktialite dan, zis kot mwa ki ena sa? Non, kot nou tou, non? Alor, nou bizin fer atansion dan set epok de presion, de tansion ki dan ler, nou bizin gard nou konfians dan Bondie e nou res detandi. Right? Parfwa, kan enn staff vinn get mwa dan travay, mo dir li, "Detann twa, atann. Relax twa enn ti kou, to ena presion lor twa, to pa kapav koze koumsa." Ok? Kan dimoun lor presion, ou gagn difikilte pou koz avek li. E lapresion, li dan latmosfer, me li bizin pa rant dan nou leker. Nou bizin res dan lerepo, dir lerepo. Ok? Abraham, malgre bann sirkonstans, malgre bann sitiasion, lapasians finn port so frwi dan so lavi, li vinn finalman, ok, li vinn papa d'enn gran pep, nespa? Li vinn papa d'enn gran pep. Apre 25 an, ok, letan ou trouv zordi tou bann dimoun ki konn Lesegner, right, Zwif ou non-Zwif, tou seki konn Lesegner, nou, nou pa bann Zwif, me nou vinn enn desandans d'Abraham par lafwa. Mintnan, seki bann desandans Zwif, bannla zot vinn enn desandans d'Abraham selon le sang et selon la chair. Ok? Me nou, nou enn desandans selon lafwa. Dir desandans selon lafwa. Amen. Alor, nou ti gete pandan sa 25 an la ki bann sirkonstans li finn fer fas, ki bann moman difisil li finn fer fas, ki bann desizion li bizin pran, e ki bann erer li finn fer pandan sa 25 an la. Tousa nou finn gete semenn dernier, zot kapav reget set ansegnman, seki pa ti la. Zordi, nou pou get ansam dan Romin sapit 4, verse 20. Mo pou lir li ansam ar zot, ok? Li dir, "Il ne douta point par incrédulité." Dir ansam avek mwa, li pa doute. Li pa inkredil. Mo kontign lir. Au sujet de la promesse de Dieu, mais il fut fortifié, dir fortifie, par la foi, donnant gloire à Dieu, dir donnant gloire à Dieu, et ayant la pleine conviction que ce qu'il promet, il peut aussi accomplir. Amen. Dan le liv de Romin, Romin sapit 4, verse 20, li dir, li pa finn doute. Li pa finn doute par inkredilite. Ou kone ki vedir inkredilite? Boukou plas dan Labib, Zezi dir ras inkredil. Li dir, ziska kan mo pou avek zot? Aret inkredil. Ou kone ki savedir inkredil? Mo explik ou, napa konplik ou lavi, mo explik ou mo la. Inkredilite vedir enn labsans lafwa. La, ena lalimier la, nespa? Ki vedir lalimier? Absans nwarte. Si mo tegn sa take lalimier la, partou nwar. Ki vedir nwarte? Absans lalimier. Bon, mintnan, toulede pa kapav prezan anmemtan. La, li kler partou, tou bann tib alime. Ou pa trouv enn brin nwarte par la la. Si sete ou lonbraz, li normal. Right? Ou pa trouv enn brin nwarte par la. Le teneb e lalimier pa kapav koabit ansam. Hein? Pa kapav. Nou, nou ena tandans fer sela. Ou kone nou lavi, li koumadir enn lakaz. Mo lekor, nou lekor, nou lavi, li kouma enn lakaz. Ena plizier konpartiman ladan. Plizier parti, plizier departman. Parey, nou va dir enn biro ena plizier departman, sa biro kontabilite, sa biro ena resepsion, laba ena bann dimoun travay, nou lakaz, nou lavi li koumsa mem. Ena plas dan nou lavi, nou les lalimier rantre, lalimier de Die. Ena plas dan nou lavi, nou ouver leker, Segner, vwala, mo kont an twa. Dan nou domenn de lamour, bien bon, nou kont an tou dimoun. Savedir lalimier finn penetre, laparol de Die finn penetre sa plas la, savedir nou kont an tou dimoun, pena nwarte dan nou santiman vizavi lezin lezot. Gloire à Dieu, mersi Segner. Sa se enn parti. Mintnan, enn lot parti, noumem, enn sel personn, ena enn lot domenn so lavi, li pa les Zezi rantre. Ou konpran? Si ou rant dan ou lakaz, eski ou alim lalimier partou? Bon, ena dimoun fer li bien bon. Me si ou rant dan enn pies, ou alim sa pies la, leres kapav tegn, nespa? Savedir leres pies li nwar, ena enn pies kot ou ete, ou les li alime. Parski ou la. Dakor? Letan ou dormi aswar, ou kapav tegn antie ou lakaz, ou alim enn ti lalimier dan ou lasam. Savedir partou nwar, enn parti klere. Nou lavi, kan nou aksepte Zezi dan nou lavi, nou bizin les Zezi ekler tou parti nou lavi. Parfwa, nou les Zezi rantre, laparol rant enn plas, dizon, di kote lamour. Savedir toultan kan get nou, nou ranpli damour anver lezin lezot. Savedir sa kote la, Zezi inn rantre, pe travay kouma bizin avek twa. Li pe servi twa kouma bizin. Me ena enn lot plas dan noumem, right? Petet nou dout lor laparol de Die. Se enn lot departman de nou lavi. Se enn lot departman de nou lavi. Mintnan, ena enn lot plas dan noumem, right? Par exanp, nou lavi de pardon. Ena enn plas nou pa pardone. Ki arive? Savedir ena melanz. Dir melanz. Fode pa nou amenn enn lavi melanz. Li pa bon sa. Right? Si nou dir Zezi, mo aksepte twa kouma mo Segner, sa Segner la, savedir Zezi vinn propriyeter tou parti nou lavi. Tou parti nou lakaz, tou parti nou fami, tou parti nou finans, tou parti de nou lavi, pa enn ti bout. Nou pa dir Zezi, ale pran sa plas la twa, lot kote la, mo les sa enn tipe pou bann distraksion ki inpe korek. Savedir sa plas la, mo pa donn twa, mo donn twa zis enn ti bout. Arive sa. Kan nou ouver nou leker, nou bizin ouver nou leker konpletman. Dir konpletman. Konpletman vedir konpletman. Right? Sa verse la, li montre mwa ki ena bann dimoun, zot doute. Sinon, Labib ti pa ti pou koz linkredilite. Ena dimoun doute. Ena dimoun doute. Mintnan, nou pa pe koz lor dout lor enn dimoun, dimoun a dimoun, nou pe koz dout lor Bondie la. Arive parfwa enn kikenn, li fer enn erer avek nou enn fwa, nou pa rod fer li konfians. Arive sa. Sa inn deza ariv sa isi. Nou tou. Nou pa kapav fer li konfians. Right? Nou doute lor li parski enn kout li fini, kouma nou dir, enn fwa, kouma nou dir, sa la fini bwar dile so enn fwa, li pa pou rebwar dile la ankor. Se mwa? Mo bien dir la? Ayo, papa, isi sa pa bwar dile isi. Ok? Right? Dizon, enn dimoun li fer enn erer avek ou, mintnan ou gagn difikilte pou fer li konfians, se normal. Right? Parski li trair ou konfians. Mintnan, la nou pe koz enn konfians vizavi de Die la, nou pa pe koz dimoun la, nou pe koz Bondie la. Ena bann kikenn, ena bann personn, parfwa mem nou, nou dout lor Bondie. Linkredilite ve dir labsans de lafwa. Savedir nou dout lor Bondie, nou pa rod fer li konfians. Enn lot tradiksion, ou kone ki li dir? Li dir nou defie Bondie, nou defie Bondie. Nou challenge Bondie. Bondie dir nou sa, mo fer sa pou twa. To dir Bondie, fer mo get twa. Nou defie Bondie. Koumsi dire nou pa sir. E kifer nou fer sa? Nou vie natir rod manifeste. Satan, o tou debi de lakreasion, li fer parey vizavi d'Ev. Parey. Anfet, so metod pa sanze. Si to manz sa, to pou vinn kouma Bondie. Anfet, zot ti deza ena tou pwisans, tou lotorite ki bizin a set epok. Satan ankor manti ar li. Si to konsom sa, to pou vinn parey kouma Bondie. To lizie pou ouver. Ev, san ki li kone, li defie Bondie. Li dir, "Ah bon?" Rezonnman, dir rezonnman. "Ah bon? Si mo manz sa, mo vinn koumsa, be Bondie kasiet sa ar mwa, ale les mo manz." Linkredilite, se koumsi nou pe defie pwisans Bondie. Nou pe reziste pwisans Bondie. Bondie ena pwisans lor tou kiksoz. Labib dir mwa koumsa, seki an nou pli for, pli gran, pli pwisan, seki ena dan lemond. Labib dir mwa koumsa, Bondie fer mwa triyonfe. Labib dir mwa, Bondie finn donn mwa pouvwar lor tout le pwisans de lennmi. Me kan nou pa krwar, kan nou doute, se koumsi nou pe defie sa bann parol la, nou pe challenge sa bann parol la. Mintnan ki nou challenge enn dimoun, se enn lot size. Parfwa enn dimoun dan travay, nou ena sa bann challenge. Enn kikenn li fer otan prodiksion, so kamarad challenge li. Dir li, "To kone, to'nn fer otan, mwa mo fer otan." Li met li o defi, dir o defi. Zot konpran sa langaz la? Mintnan, fode pa nou tant Bondie e met Bondie o defi. Se pa nou le tantater, se Satan le tantater. Tante ve dir met o defi. Tante ve dir osi sedwir, me tante ve dir met o defi. Nou pa met o defi Bondie. To pa pou tant le Seigneur ton Dieu. Nou pa met o defi Bondie. Seigneur, to parol dir to kapav fer sa. Eski vremem to kapav? E kifer nou dir sa Bondie? Nou fer sa Bondie koumsi Bondie pou reazir vit vit la. La Bondie pou reazir vit vit la. Parski nou met Bondie o defi. Nou pa gagn drwa met Bondie o defi. Nou bizin tou sinpleman fer Bondie konfians. E mo pe dir, mo osi parey. Seigneur, to kapav fer sa? Ale fer enn kout mo gete. To bizin gete avan, lerla to pou trouve. Right? Kouma mo patron enn fwa dir mwa koumsa, li dir mwa koumsa, fode nou trouve pou nou kapav krwar. Mo dir li, be malerezman pou mwa li linvers. Premie lane ki mo konn mo patron sa. Mo dir li, pou mwa se linvers. Pou mwa, se fode mo krwar, apre lerla mo trouve. Li dir mwa, mo konpran twa. Donk nou met o defi Bondie. Koumsi nou pe defie so pwisans. Koumsi nou pe dir, Seigneur, ale fer li enn kou, apre mo gete. Non, to bizin fini get li avan, to bizin fini trouv li avan, lerla Bondie fer li. Anfet, avek Bondie, se tou lekontrer seki nou aprann depi lekol. Right? Depi nou lekol, lekol de lavi, pa lekol lekol, lekol de lavi montre nou, fode mo trouve pou mo krwar. Se sa nou problem. Mintnan, mo pa met tou fotif, Parski mwa osi, mo ti dan sa lekol la. Right? Gran dimoun fer nou konpran. Fer nou konpran, fode to trouve mem pou to krwar. Fode to trouve mem pou to krwar. Fode to trouve mem pou to krwar. Eve pa ti trouv lapwisans de Die divan li, li. Donk, li pa finn trouve, li pa finn krwar. Par kont, Bondie ti fini donn li dan linvizib tou seki bizin, pwisans, otorite, li avek Adan ti ena tou kapasite ki bizin pou fer tou seki bizin dan lakreasion. Tou, tou e tou. Me vi ki zot pa trouv set otorite devan zot, devan zot lizie, donk zot doute. Mintnan nou, vi ki nou pa finn trouv le soz devan nou lizie, parski nou telman abitie, mo trouv Frer Maris, mo trouv Ser Zozik, mo trouv Ser Maga, telman nou trouve, right? Nou trouve, lerla nou krwar, nou ena labitid avek Bondie si fer parey. Ou konpran mwa? Donk, fode pa nou defie lapwisans de Die, fode pa nou reziste lapwisans Bondie. Dir reziste lapwisans Bondie. Linkredilite ve dir absans de lafwa. Linkredilite ve dir pa krwar an langaz kreol. Linkredilite ve dir nou pe defie Bondie, nou pe challenge pwisans e kapasite Bondie. Ou kapav challenge kapasite Bondie, ou? Pa pou kapav fer sa. Ou kapav challenge dimoun, ou pa pou kapav challenge kapasite Bondie. Ou napa pou kapav fer sa. Right? Rapel ou, letan bann profet de Baal challenge Eli lor lamontagn, ki arive? Bann la koup, koup zot, fer tou kalite sakrifis pou ki zot Bondie reponn. Finalman, kisannla ti reponn? Ayo, reponn? Le Die d'Eli ti reponn. Ou pa kapav challenge Bondie. Ou pe rod metriz enn pwisans ki ou pena lame lor la. Lapwisans Bondie, imazine ou tou seki kre, inn kre par Bondie. Mintnan ou pe al challenge set pwisans, ou pe al met o defi set pwisans. Fode pa ou dout a se pwin lor Bondie ki ou met o defi so prezans, so kapasite. Kan de ou trwa asanble an son non, so prezans li la. Mintnan ou pa trouv Bondie kan pena boukou dimoun, ou doute. Ki ou pe fer? Ou pe met o defi de sa prezans. Ou pe met so prezans lor defi. Savedir ou pe dir, eski li la mem, eski li pa la? Double panse. Eski li la mem, eski li pa la? E dan sa de trwa dimoun la mem, kapav ena gerizon, kapav ena delivrans, kapav ena gran, gran kiksoz pase. Plizier fwa, Zezi fer bann mirak, ena boukou lafoul, plizier fwa, li fer bann mirak, pena boukou dimoun osi. Me mirak, se mirak, li fer parey. Amen. Mintnan, ki ena boukou dimoun, ki pena boukou dimoun, ki ena spektater, ki pena spektater, boukou bann kikenn fer sa erer la. Fode ena spektater pou ena mirak. Non. Zezi pa ti get spektater, li. Zezi, an konpasion, li fer bann mirak. Right? Li pa get spektater, li pa gete kamera alime. Right? Se pa li pa dir koumsa, hein, bon, li pou geri la, ale, met lalimier lor li, ale, vini, mo priye pou twa, ale, filme sa, filme sa, vit, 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 vit. Pa rat sa, pa rat sa la, bizin gagn sa lor CD, DVD la. Ale, vini, vini. Non, non, non. Non, non. Non. Li fer sa bann mirak la, right, par konpasion, par mizerikord pou dimoun. Dir Zezi ena konpasion pou dimoun. Konpran mwa? Sa ou bien, bien bizin konpran sa. Zezi ena konpasion pou dimoun. Nou, nou ziz dimoun. Zezi pa ziz dimoun, li. Right? Zezi ena konpasion. Zezi pa fer mirak pou gagn lodians. Zezi pa fer mirak pou gagn spektater. Zezi pa fer mirak pou gagn, kouma nou dir, pou gagn aplodisman. Non, Zezi fer mirak parski li kontan dimoun. Amen. Zezi kontan dimoun. Mintnan, fode pa nou, dan nou lavi personel, nou met o defi Bondie. Sa, se enn absans de lafwa. Ki nou bizin dir alor, paster? Ki nou bizin dir dan nou lapriyer? Ale, paster, nou pa pou met o defi Bondie, nou pa pou ena labsans de lafwa, me nou pou azir lafwa. Ki nou bizin fer? Nou konfesion bizin pozitif. Dir nou konfesion bizin pozitif. Mintnan, mo konpran. Mintnan, mo konpran parski mo enn dimoun kouma ou. E mo gagn bann moman difisil, petet nou bann sitiasion pa parey. Me mo osi, mo ena mo sitiasion. Right? Nou sitiasion pa parey. Sakenn ena diferan sitiasion ki la, la, se matin. Si nou ena 70, ena 70 diferan sitiasion devan nou la. Depi so ti, ti zanfan, depi so gran, 80 bann ane, tou ena sitiasion ki la, la. Amen. Mo konpran. Ena bann moman de soufrans, ena bann moman d'agoni, li pa fasil. Zezi finn pas moman difisil lor later osi, me li finn sorti plis ki vinker. Li resisite o trwaziem zour. Li pa'nn res dan sitiasion. Nou lamonte, ena ladesant. Amen. Dir mo lamonte, ena ladesant. Me nou bizin krwar. Dir mo bizin krwar. Pa doute. Abraham pa ti doute. 25 an, li tenir so lafwa ziska dernie ler. E li trouv le promes akonpli. E li dir, mais il fut fortifié par la foi. Get sa. Sa bout la, mo'nn pas lor la plis ki pa kone konbien fwa depi mo konn Zezi. Boukou fwa, mo'nn deza pas lor la. Mo'nn zis lir li. Me parfwa, kan nou lir Labib, nou bizin poz bann kestion. Nou lekor, kan li feb, ki nou fer? Nou pran vitaminn, nou manze, nou bwar inpe delo, nou met inpe vitaminn ladan pou relev nou. Arive sa, parfwa, letan nou fatige. Ok? Mo mem deza arive, mo pran tipe vitaminn. Pa enn pese sa, si mo pran vitaminn parski mo fatige. Nou lekor mintnan, li fortifie par lanouritir, par delo, par vitaminn C, B, B12, B6. Bien bon tou sa, pa de problem. Parski ou medsin, mo rat vokasion medsin, mwa. Me nou lam, nou lam, kouma li gagn lafors? E ki li dir la? Larepons est là. Il fut fortifié par la foi. Nou lam, li gagn lafors. Fortifie ve dir vinn for. Nou lam, nou linteryer, li gagn lafors inikman par lafwa. Se lafwa ki nouri nou lam, alimant nou lam ar lenerzi e lafors ki bizin. Vwala kifer ou trouv boukou dimoun inn abandone dan zot lavi. E malerezman, li pa bon sa, zot met fin a zot lavi. To pa gagn drwa, to pa kapav donn lavi, to pa kapav pran lavi, pa gagn drwa. Enn dimoun ki met fin a so lavi, li pa gagn lesiel, li napa bon sa. Kan enn dimoun pe anvi met fin a so lavi, ou bizin ankouraz li pa fer sa. E si ou konn enn dimoun li koumsa, ou bizin priye pou li, intersed pou li. Ki'nn arive sa bann kalite dimoun la? Zot lafwa finn sonbre. Ou kapav feb dan laser, parski ou pa'nn manze. Zezi Kri zene 40 zour, 40 nwit. So laser feb, parski pli tar bann anz mem pou servi li repa la. Li normal parski li dan laser, dan lanvlop. Li bizin manze pou donn sa laser la lafors. Me so lafwa ti betone andan. Apel betone? So laser ti feb parski li pa'nn manze konbien zour, me so lafwa ti betone andan. Parski à l'intérieur, dans son âme, right, se so lafwa ki pou rann li for. Mintnan, si ou feb a linteryer, ou kapav ena lafors dan ou bann manb. Ou bien manze, ou pran tou vitaminn ki bizin. Me si ou feb a linteryer, vwala ou koz. Mo pe donn ou le sintom sa maladi la, se febles. Sintom sa maladi la, se febles. So solision, mo pe donn ou se matin. So solision, se ou pe bizin relev ou lafwa. Sa lafwa la pou transmet. Lafwa, li pou zener lesperans dan ou lam. Ou pou gagn lespwar. Dir lespwar. Right? Le franse, li dir, l'espoir fait vivre les imbéciles. Mwa, mo dir non. Mintnan, sa depan lor ki. Petet si ou met lespwar lor lom, lerla sa lexpresion la, li aplikab. Me si ou met lespwar lor Bondie, sa lexpresion la, li pa aplikab. Ou konpran mwa la? Si ou met konfians lor dimoun, sa lexpresion la, li pa aplikab lerla. Me si ou met ou konfians lor Bondie, me non, lespwar, lafwa, li pou donn ou kouraz pou kontigne, pou atak lane 2023, pou atak lane 2024, e pou ale de progre an progre. Kouma ou pou kapav manz ar li sa lane 2023 la? Ou bizin lafwa. Parski lesoz pe vinn de pli an pli difisil. San lafwa, ou pa pou kapav pler a Die premierman. San lafwa, ou napa pou kapav viv. Boukou finn les zot lapo, enn fason parle, zot finn met fin a zot lavi parski zot perdi lafwa. Ena dimoun, inn met fin a zot lavi, dan zournal inn ekrir, ou lir zot lavi, zot biografi, inn ekrir, vwala tel personn ti enn milti, milti, miltimilioner, li perdi tou so finans, li met fin a so lavi. Vwala, enn garson, ti bien kontan tifi, tifi la inn marye, garson la met fin a so lavi. Ok, ou kontign lir, ou trouve enn dimoun, li perdi so lakaz, li perdi tou dan gambling, li zwe bann zafer, ou konpran ki mo pe dir ou, seval, loto, li pa bon fer sa, se bann gin inik, se bann larzan mal gagne, right? Ou zwe tousala, li perdi tou, li met fin a so lavi parski li dwa tro boukou dimoun, dimoun pe rod so kas ar li. Ou krwar ki sa dimoun la inn perdi so kas, lot la inn perdi so madam, lot la inn perdi so lakaz, li ena boukou det, akoz sa li met fin a so lavi? Non. Li met fin a so lavi parski li perdi lafwa. Li met fin a so lavi parski li perdi lespwar. Li met fin a so lavi parski li nepli kone lor ki li pou krwar. Me sa bann dimoun la, si zot donn zot lavi Zezi, e zot krwar, zot met leker ki Bondie kapav restor zot, samem lafwa la, li pou met lafors dan so lam, so lam pou transmet sa lafors la dan so lekor. Ou kone, parfwa, enn dimoun li feb, pa parski li mank vitaminn, li feb souvan defwa parski so lam inn afebli andan. Se matin, ou'nn vinn la, la, right? Mo pe donn ou bann parol ki pou remet lafwa dan ou la. Parski lafwa vien de seki nou antann. E se matin, si mo pa pres laparol, nou pas enn letan, nou pa pres ditou laparol, ou pou ale vid. San laparol, pena lafwa. Avek laparol, ena lafwa. Tigit parol, tigit lafwa, boukou parol, boukou lafwa. Amen. Bann zean dan Labib, bann zean ki, pa bann zean lennmi, bann zean, bann dimoun ki fer bann vre progre, zot bann dimoun ki touzour finn ekout lavwa Bondie e lafwa finn betone. Mo pran lexanp beton parski beton dir. Zot lafwa finn konsolide, finn solidifie, finn fortifie parski laparol. Mintnan, enn kikenn ti malad, nou ti al rann li enn vizit. Right? Nou pe exort li, Bondie met dan mo leker pou dir li enn zafer. Mo dir li, ekout sa, ser, la parole de Dieu est esprit et vie. Letan ou pou lir laparol, sa parol la pou ogmant ou lafwa, ou lafwa pou donn lafors ou lam, ou lam pou donn lafors ou lekor, ou pou rekoumans marse. Ou konpran ki mo dir la? La parole de Dieu, li pou ogmant lafwa dan ou leker. Lafwa la pou donn lafors a ou lam. Letan ou lam inn konsolide a linteryer, ki arive? Ou lekor gagn lafors otomatikman. Atak spiritiel avan, apre to atak fizik. Medsin, mo pa kont medsin. Non, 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 mo pa kont medsin. Mo apresie travay ki zot fer e mo priye pou zot. Mersi Segner. Non, pa ditou. Me medsin ena enn limit. Medsin pa pou kapav get dan ou lam, ou lam malad, ou lam tris, ena enn fardo dan ou lam. Sa pe rann ou tris. Sa pe rann ou feb. Sa pe atak mem ou bann lezo. Un cœur joyeux est un bon remède. Kifer un cœur joyeux est un bon remède? Enn leker ki dan lazwa, se enn leker ki ena lafwa. Dir enn leker ki ena lazwa, se enn leker ki ena lafwa. Vwala kifer. Tousala kot sorti? Lafwa. Akoz sa, mo ankouraz ou, si ou feb, feb, mo nou dir enn fason parle, ou frel, frel, ou kapav sot dan sa sirkonstans la zordi, aster la la. Bondie rann twa for. Bondie fortifie twa. Letan to met lafwa dan sa parol ki Bondie dir twa la, to santi enn lafors dan to lam a linteryer. Sa deborde, koul dan to laser. Mintnan to laser koumans vinn for. To fortifie twa. Amen. Zot la mem se matin? Mo espere zot pa pe dormi se matin. Fini dormi lakaz, hein? Met zot debou enn ti minit. Nou fer enn ti lexersis. Lev lame lao, tou dimoun. Toulede lame, toulede lame, pa enn sel. Toulede lame, tou dimoun al dir lame, dir lame isi la. Ale, res koumsa, matin tanto nou zwenn. E, pa pou dormi la, prepare, mo vini la, mwa. Si ou pa manze, ou fors ou fer ou manze la, mwa. Gete sa bann zanfan ki pa le manze la, ki labous la, la forse mwa. Right? Amen, zot asiz. Mersi Segner. Alelouya. Il fut fortifié par la foi. Napa rod ou lafors an autre chose. Napa rod ou lafors an autre chose. Napa dir les mwa get enn ti fim par la. Napa dir les mwa zwenn enn ti kopin, kopinn par la, mo pou gagn lafors. La, ki fer to pli feb ankor la. Se pa sa ki donn twa lafors. Right? Nou pa dir mo al fer enpe shopping, sa pou donn mwa lazwa. Li pou donn twa lazwa pandan 1 er tan. Apre 1 er tan, kan to get resi, to perdi tou lazwa. To vinn lezwa sa kout la. Dan sa lepok desam la, nou pou trouve la. Soyez sage. Soyez sage dan bann depans. Hein? Soyez sage. Ena boukou pena le mwayin. Soyez sage. Mersi. Bondie pou beni sa finans la. Alor, se pa sa ki donn ou lafors. Li kapav fer ou riye enn tigit. Right? Enn ti cartoon kapav fer ou riye enn tigit. Toultan pran lexanp sa, enn clown. Li fer dimoun riye, me alinteryer li tris. Ok? Toultan mo pran lexanp la, ena bann gran santer, bann santez ki fini, zot donn lazwa lezot dimoun par zot san, me apre zot mor dan swisid e tristes. Mo pa kone kifer, sa fer deziem semenn dafile ki mo koz lor swisid, mo pa kone kifer. Me konpran ki swisid, li pa pou twa e li defann par laparol de Dieu. Right? Pa met fin a to lavi, Bondie kontan twa. Pa met fin a to lavi, Bondie kontan twa, ena lespwar pou to sorti dan tou bann sirkonstans. Bondie met lazwa, Bondie met lafors, e Levanzil se enn bonn nouvel, bann fami. Levanzil se enn bonn nouvel. Okenn lot mesaz pa pou donn ou lazwa si neke Levanzil de laparol de Dieu. Levanzil se labonn nouvel. Bondie donn ou lazwa, Bondie donn ou lape, Bondie fortifie ou, Bondie donn ou tou seki bizin pou avanse. Amen. Mersi Seigneur. Aleluya. Galat sapit 3, verse 7. Li dir, reconnaissez donc que ce sont ceux qui ont la foi qui sont fils d'Abraham. Aussi, l'Écriture, prévoyant que Dieu justifierait les païens par la foi, a d'avance annoncé cette bonne nouvelle, dir bonne nouvelle, à Abraham. Toutes les nations seront bénies en toi, de sorte que ceux qui croient sont bénis avec Abraham le croyant. Enn lot tradiksion franse kouran ki vinn interesan, la kan ou pou tann sa, ou fos dan pou sape pou tonbe. Li dir, Abraham a cru, il fut béni. Ainsi, tous ceux qui croient sont bénis comme il a été béni. Dir kom. Donn nou enn lexanp. Si demin, par exanp, si demin, pa bizin debark kot ser la, demin, si ser Maga demin, par exanp, gagn boukou kas. Ale, nou met li, donn enn sif, ser. Donn enn sif. Ale, 15 milion. Al debark kot li demin avek valiz, on peut dire. Mwa pou donn ou nom fami, san zot trouv kot ou divan laport. Antie Lil Moris. Si demin ser Maga gagn 15 milion roupi, li gagn sa par leritaz. Ok? Li gagn sa par leritaz. Bien bon, mersi Seigneur. Mintnan, si mo dir, par exanp, ser Claudinette, ou pou et beni kom ser Maga. Ki sa ve dir? Ousi ou pou gagn 15 milion an eritaz. Lemo kom ve dir parey. Dir parey. Mem kantite. Dir ansam, mem kantite. Mem kalite. Konpran mwa la? Si Bondie finn beni Abraham avek tout sort de benediksion, pena okenn diferans ant ser Sophie e Abraham. Pena okenn diferans ant frer Diten e Abraham. Pena okenn diferans ant ser Sheila e Abraham. Pena okenn diferans ant Tiko e Abraham. Dir pena diferans. Ou pe konpran mwa la? Kom li finn beni, to osi to beni parey. Dir parey. Mo bien kontan pran lexanp bann zanfan. Si ou ena de zanfan, enn ladan ou donn li enn loto kom zouzou, enn zwe. Isi, bann zanfan pa gagn zouzou? Zot pe get mwa, mwa, ki mo al dir koumsa. Ou donn enn zanfan enn zouzou, enn loto, lot la la, ou donn li enn ti zouzou motosiklet. Dan 10 minit, kan ou fini donn bann la, fini dir mersi mama, lot la la ki pou dir, mo le enn zouzou parey kouma li. Parfwa 10 minit la, li boukou. Kifer li gagn sa, mo pa gagn sa? Right? E mem bann gran fer sa. Lot la, ou donn li enn blouz kouler nwar. Sa la, ou donn li enn blouz kouler oranz. Kikenn gagn blouz kalo sa semenn la? Non. Ale. Oh, Marie-José? Enn pankor. Enn gagn blouz oranz, enn gagn blouz nwar. Enn ti moman, lot la la pou dir kifer mo pa gagn nwar, mwa. Me parski to gagn oranz. Lot la la pou dir, me mwa, mo le oranz. Ale, sanze, non, mo le toulede aster la. Enn oranz, enn nwar. Parey, dir parey. Avek Bondie, letan Bondie get Abraham, Right? E tou seki krwar an li, inn krwar an Zezi Kris, ou ena mem benediksion ki Abraam ena. Alor, napa les Satan anbet ou. Napa les Satan anbet ou. Napa les li rann ou bet. Konn laparol de Die. Lepep li perir, mank de konesans. Se matin, ou pe pran lakonesans. Mankman vini, lennmi vini, konfizion vini, sitiasion vini, reponn, papa. Dir li non, mwa enn desandans Abraam par lafwa, mwa. Mo ena lafwa an Zezi. Si Abraam ti vink twa, mwa osi mo kapav vink twa. Mo ena mem power, mem pwisans, mem rises, mem labondans, mem krwasans, mem miltiplikasion, mem delivrans ki Abraam ti ena, mwa osi mo ena parey. Alor, lev bagaz twa, ale. Amen. Koumsa ki ou reponn Satan. Napa reponn Satan tris tris, sagrin sagrin. Koumsa ki ou reponn Satan. Par Lezekritir. Dir par Lezekritir. Amen. Ou finn beni par, me par kont, si ou pa krwar, vwala, mo ti a kontan atir ou latansion lor la. Kifer bann dimoun dan lemond ki pa konn Zezi, right? Mo pa kondann dimoun, ou kone, mo pa kondann dimoun, mwa. Mo pa kondann kikenn. Letan dimoun pa konn Zezi, mo pa kondann li. Mo pa kondann li. Selman li mo devwar pou dir li, si to pa konn Zezi, to pa aksepte Zezi, vwala ki kapav ariv twa. Se mo devwar antan ki paster, mo bizin warn li, mo bizin dir li. Si mo pa dir li, right, mo pran laverite e mo al ansam. Koumsi dire mo mor avek laverite, mo pa donn li laverite. Sa ser arien. Kifer ou gagn laverite de laparol de Die pou partaz sa lezin lezot? Me non! Enn kikenn ki pa konn Zezi, pa'nn aksepte Zezi, li pa rant dan sa promes la. Ou konpran mwa? Li pa rant dan lapromes ki Bondie finn fer Abraam. Kifer? Parski li pa'nn krwar an Zezi Kris. Parski se pa Abraam ki donn so lavi lor lakrwa, se Zezi. Mintnan, letan ou aksepte Zezi, sakrifis Zezi lor lakrwa, ou aksepte Zezi kouma ou sover personel, ou rant, koumsi dire, ou sorti dan sa lasam nwar la, ou rant dan lasam eklere, ou fer enn pa. Taler nou sante ena pwisans dan le nom de Zezi, tou bann lasenn kase. Se koumsi, letan ou aksepte Zezi, sa bann lasenn la kase, ou rant dan laliberte total, konplet. Mintnan, lemond kan gagn problem, paster, bann la gagn problem, zot sorti vit vit do paster. Bann la pena problem dan lakaz, bann la pena problem avek labank, bann la pa gagn lakaz sezi, paster. Bann la zot menaz pa kase, paster. Zis isi mem pe kase, to kone kifer? Si mo ena sa bwat linet la dan lame, eski mo bizin al rod li? Ale, mo poz ou enn kestion se matin. Si ou ena enn coin 10, enn coin 20, par erer, linn sape, linn tonbe, linn al anba lili, ou pe rode partou la, ou coin 20 la, ou pe rode. An coin 20 pa inportan pou ou. Ou donn mwa li kan ou gagn li, parski personn pa pe interese kan mo dir coin 20. Ok? Right? Ou gagn enn sek, enn sek inn perdi, sa korek. Sek get riye ki la, papa. Enn sek, right? Enn sek inn perdi, enn lapey inn vini par sek, inn perdi, inn al anvole par labriz, sa inn rant anba enn kwin miray la, ou kapav defons miray pou al rod sa sek la. Aster, ou trouv li, ou resi trap li. Ki premie zafer ou fer kan ou gagn li? Dir mwa enn kou. Ki premie zafer ki ou fer kan ou gagn li? Dir mwa, dir mwa, mo ekout ou. Hein? Ki ou fer? Pas enn balie? Ki premie zafer ki ou fer kan ou gagn li? Kontan. Apre, avan sa, ena enn lot. Vedir? Ou aret rode, papa. Ou aret rode, si ou fini gagn li, ou kontign rode. Ti ena enn sek inn perdi, ou gagn enn la. Ou pa rod deziem, enn sel ti ena. Ou aret rode. Vwala enn prinsip. Fode pa ou zalou, fode pa ou zalou seki pe prospere. Sirtou, alor, pa dan legliz, dan legliz ankor mwin, parski nou tou ena benediksion d'Abraham egal isi la. Nou tou ena labenediksion de Die egal. Ki diferans ena ant enn avek lot? Se lakantite, lamezir lafwa ki ou pe servi pou akerir sa benediksion la. Se sa ki fer enn diferans. Mintnan, dan lemond, kifer ou bizin pa zalou seki pe prospere dan lemond? Ou bizin pa zalou. Pa zalou seki pe prospere. Right? Ena vwazin ou vwazinn, e resi gagn gran lapey, gagn pran ki gagne, et cetera. Boukou kas, boukou finans, pe inport, whatever, ninport ki zafer. Napa zalou ou prosin. Napa zalou ou prosin. Parski ou prosin, li kapav ena boukou kas lor later, me li bien malere, parski Satan inn fini tenir li dan so lame. Li napa pou al rod kiksoz ki deza dan so lame. Sa ki mo anvi fer ou konpran. Si ena enn inkonverti dan ou lanvironnman ki pe bien beni, pe bien prospere, right, li pe reisi, napa inkiet ou lor so rises, ena bann verse lor la. Pa trakase ar li ou. Ou get pou ou, papa. Kifer ou bizin pa trakase ar li? Parski li deza dan lame de Satan. Dakor? Li deza dan so lame. E Satan, malin kouma li kapav malin, zame, rarman ou pou trouv li atak kikenn ki dan so lame kouma bizin. Kifer? Deza dan so lame. Mintnan, ou ki pa dan so lame, vwala kifer ou gagn moman difisil. Parski li rod gagn kiksoz ki li pena an so posesion. Mintnan, ou ki finn raste enn gran pri, ou'nn sanz propriete ou. Se koumsi ou'nn vann enn loto, ou'nn fini gagn kas, ou'nn fini gagn tou seki bizin, mintnan ou pe rod repran loto la. Se seki li pe rod fer. Zezi inn fini vers so disan pou enn gran pri. Lennmi pe rod rekiper. Taler nou pran lotorite kont sa la, bann lespri Faraon. Rod rekiper ou dan Lezip. Rod reramenn ou dan lansien pozision. Rod reramenn ou laba. Sa se Satan so travay. Ou pa bizin inkiet ou, parski ou kone bann dimoun ki pa konn Zezi. Nou ena konpasion pou zot. Nou bizin ena konpasion pou zot parski zot pa ankor konn Zezi. E ninport ki ler, ninport ki ler zot kapav et ekraze. Mo pou pran enn lexanp, right? Li koumadir enn fey papie, hein? Enn fey papie. Mo pran sa. Si li dan lame de Satan, ninport kan Satan li, to apel la vini. Mintnan, si enn kikenn inkonverti pe ekout mwa, nou pa kondann li, me ou pe donn enn lexanp. Si sa kikenn la deza dan lame de Satan, li pa aksepte Zezi, ninport kan Satan li kapav kraze. Vwala kifer ou trouv boukou dimoun dan lemond bien prospere, bien prospere, bien prospere, enn kou, pam! Maladi fatal, tonbe mor. Bien reisi, bien reisi, bien reisi, gran lakaz, gran loto, zoli fami, zoli madam, zoli misie, baw! Aswar zot dormi, res dormi, pa leve. Vwala kifer Zezi dir lom ris, vann tou to rises, me so leker ti atase ar so rises, li retourne tris. Amen. Donk, nou mintnan, nou nepli dan lame de Satan. Tap enn lame pou Zezi. Sa, li pena, li pa kapav, li pa kapav, li pa kapav fer nou nanye. Akoz sa, li fer twa gagn, li rod fatig twa enn tigit. Li rod gagn twa enn tigit, li rod fer twa krwar to dan so lame, li kapav kraz twa parey. Me anfet, non, li pa pou kapav kraz twa parski to nepli dan so lame. Dir, mo nepli dan lame Satan, mo dan lame Bondie. Amen. Mintnan, ou pa kone ki papie mo'nn kraze la. Taler ki mo pral konn sa. Ou pe konpran mwa se matin? Ou dan bon plas se matin. Pa akoz lasal la klimatize, non. Ou dan bon plas parski ou dan laprezans de Die. Ou'nn aksepte Zezi kouma ou sover personel. Ou nepli dan lame de Satan. Ou dan lame Bondie mintnan. E Bondie pena okenn lintere pou kraz ou. Bondie pa kraz ou, li. Bondie protez ou. Amen. Se Satan ki rod kraz. Mintnan, li, li pe anvi gagn ou, li fatig ou. Li fatig ou, nespa? Li pa fatig ou? Li fatig ou. Okontrer, mo dir ou enn zafer. Letan ou trouv enn kikenn, li dan lapriyer, li pe konbat, li gagn moman difisil, pou mwa, se enn sign ki montre mwa ki sa kikenn la dan labonn direksion. Ou konpran mwa la? Kan enn dimoun pa gagn problem ditou la, la pou bizin koz ar li enn kou, exort li, mo frer, eski to ena lavi de priyer? Mo frer, eski to lir laparol de Die? Mo frer, eski to seme pou Lesegner? Mo frer, ena enn problem kelkepar la. Donk, Satan pa interese ar li. Lediab pa interese ar li. Ou kone, lediab li interese avek bann dimoun ki bouyan. Li anvi tir zot dan le rwayom de Die. Mintnan, ou ki pe met lafwa, ou ki pe priye, ou ki pe konbat, ou ki pe intersede, ou ki lir laparol de Die, ou ki fidel dan ladim e lezofrand, ou ki fidel an tout soz, vwala kifer ou gagn problem. Parski lennmi pe anvi tir ou dan lame de Die, li fer ou fatig enn tigit. Li fatig ou enn tigit, me li pa pou kapav. Dir li pa pou kapav. Kifer pa pou kapav? Parski ou nepli dan so lame. Se sa ki li bizin konpran li. Ou nepli dan so lame. Amen. Ou rod kiksoz ki pa dan ou lame. Mersi Segner. Napa inkiet ou. Dir napa inkiet twa. Get ou prosin, dir napa inkiet twa. Amen. Zot finn et rasete a enn gran pri. Zot ena gran valer divan Bondie. Finn et rasete par Bondie. Les rachetés de l'Éternel. Mintnan, sa bann moman difisil ki ou gagne la, kone letan mo get enn zenn zan, letan mo get enn zenn zan, enn zenn fi, pe, kouma mo dir ou, pe lite. Li pe lite. Li pe lite parski li pe anvi sanze, li ena le dezir pou fer enn bon pa pou Lesegner, li anvi servi Bondie, me li pe lite. Mo fer mwa enn devwar pou priye pou sa bann dimoun la. Ou kone kifer? Parski Satan inn fer tou an son pouvwar pou mo pa la se matin. Tou seki li kapav, li fer. Tou seki li kapav. Fer tou pou mo pa la prezan pres laparol de Die. Alor, letan mo trouv mo prosin pe pas enn moman difisil, mo fer tou, mo priye mwa osi, mo intersede pou li, e nou priye ansam pou sa dimoun la, pou li sorti, parski mo fini konpran. Sa dimoun la, li pou enn benediksion pou lev de Die, sa. Akoz sa, lennmi pe rod tir li vit, vit koumsa. Letan ou trouv enn dimoun pe lite, li pe anvi, li ena le bon dezir, la bonn volonte, ou bizin intersede, priye pou li, parski forseman li ena enn lavenir briyan pou Lesegner la, li. Forseman. Mintnan, twa ki pena okenn moman difisil a ler di zour, tou pe pas bien, korek, korek, to ena enn lavi de priyer korek avek Bondie, tou pe pas bien. Gloire à Dieu. Sa pa ve dir al rod problem. Si tou pe pas bien, pa al rod problem. Pa al dir Satan, Satan, mo la, la, kan to pare. Kan to pare, mo la pou twa. Sa lorgey sa. Pa al fer lorgey, hein, pa fer larogans. Kan li vini, nou manz ar li. Dir kan li vini, nou manz ar li. Amen. Ou pa tousel dan sa konba la. Paster gagn sa konba la. Tou dimoun gagn sa konba la. E set legliz ena boukou konba a fer. A, mo pe dir ou, set legliz ena boukou de konba a fer. Individielman, osi legliz an antie ena konba. Me sa montre mwa ki mo dan labonn direksion. Satan pa interese tous bann kretien tied-tied li. Pa interese tous bann kretien tied-tied. Me kan ou priye, ou trouve ki lennmi pe rod vini, li rod la, la, li rod atak ou. Me pa bizin per twa. Li enn lennmi vinki. Dir li enn lennmi vinki. Right? Ok? Zot anform la? Mersi Segner. Bon, pou koumans enn ti bout ankor, apre kan mo pou klotire, parski nou ena enn konfesion a fer. Linkredilite, se enn pese. Labsans de lafwa, se enn pese. Mintnan, si mo poz ou enn kestion, ki pli gran pese ki ena? Trwa kar pou reponn larogans, lorgey. Mo dakor. Lorgey, se enn pese. Larogans, se enn pese. Mo dakor, se enn gran pese mem. Se akoz de sa ki le royaume de Dieu finn debalanse a enn moman done. Satan, right, li rod pran plas Bondie. Me an Bondie, to napa pou kapav. Dir an Bondie, to napa pou kapav. Bondie sa. Ou bizin konpran sa, Bondie sa. Right? An Bondie, pa seye an Bondie. Zan sapit 16, verse 9, verse 7 plito. Li dir, "Cependant, je vous le dis, il est avantageux que je m'en aille, car si je m'en vais pas, le Consolateur ne viendra pas vers vous." Dir le Saint-Esprit. "Mais si je m'en vais, je vous l'enverrai. Et quand il sera venu, il convaincra le monde en ce qui concerne le péché, la justice et le jugement." Ou trouve la, se pa paster ki konvink ou, se le Saint-Esprit. Si ou konvinki se matin ki Zezi est le Seigneur, se pa paster la so lavwa ki konvink ou, se le Saint-Esprit ki la se matin ki konvink ou leker. Ou trouve ki li dir la? Il convaincra. Se paster ki konvink? Non, il convaincra. Ki convaincra? Le Saint-Esprit, le Consolateur. Li pa zis konsol ou leker, me li konvink ou di pese. Ou kone komie lapriyer mo fer dan sa sans la? Seigneur, konvink sa frer la ki li dan pese. Mwa, mo koze enn fwa, de fwa, trwa fwa, me se le Saint-Esprit ki konvink twa di pese. Amen. Ki ke se swa. Letan enn zour le Saint-Esprit met sa fardo dan to leker, e seki mo pe fer li pa bon, to fini kone to labonn direksion. Parski Bondie ki konvink twa di pese. Se matin, letan ou vinn la, ou ti pe gagn traka, le Saint-Esprit konvink twa, li ki konvink twa, li travay dan to leker, li travay dan to nam, li fer twa konpran, dir konpran. Boukou pe esey konpran san le Saint-Esprit, li pa posib. Ou'nn gagn kart dan ou lame. Ou'nn gagn kart pou lir, pou al enn landrwa. Ou pe anvi lir li par ou, ou ki ou ena enn gid pou gid ou dan sa kart la? Ki pli bon? Ou ena enn gid ou sa ou al tousel, tousel? Ou ena enn gid. Le Saint-Esprit, se ou gid. Pran so led pou lir laparol de Die. Amen. Pran so led. Li ki konvink ou di pese. Si ena enn pese dan to lavi, le Saint-Esprit pou konvink twa par to konsians. To'nn mal fer la, to'nn mal azir la. Kone konbien fwa mo deza dimann dimoun pardon, mwa? Ayo, paster, ou osi parey? Wi, mo osi parey. Osi mo enn dimoun, pa enn robo, mwa. Ou trouv enn robo divan ou la? Ena pe get mwa, pa pe sir. Ou trouv enn difil konekte ar mwa, sa, an kouran. Non, mo osi mo enn dimoun. Mo deza dir enn dimoun enn zafer. Mwa, gete, mo kontan pres laparol Die an transparans. Seki mo'nn viv, mo prefer dir ou li. Parski pou nanye mo pou al rakont ou zistwar, kan mo pa'nn viv li, sa pa pou tous ou lavi. Ok? Mwa, mo'nn deza dan enn parol bles leker enn gran personn, enn ene, lao 70 an. Mo'nn deza bles so leker. Enn nwit mo pa dormi. Sas demon linsomni, sas tou bann demon sorselri, fer tou seki ou krwar. Enn nwit mo finn azite. Enn nwit mo finn azite. Gramatin mo leve, boner, le Saint-Esprit dir mwa, al get sa personn la e dimann li pardon, to finn mal koz ar li, to finn bles so leker. Mo ale, mo ale, wi, mo ale. Mo ale trankil. Li pres pre ar mwa, mo marse, mo ale. Mo dir li, bolom, sorry. Enn erer finn arive. Bon, mintnan, pa dir dimoun bolom, oh. Pa bon fason. Sorry, enn erer finn arive yer, me mo al dir enn zafer ki bles ou leker, sorry, hein. Kontan, kan li kontan, li kontan. Non, korek sa, pa kas latet twa, korek sa. Me kiksoz inn pase. E mo santi mwa libere konpletman. Ti, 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 ti zafer parfwa kapav blok ou lavi kretien. Enn mank de pardon, enn sinserite, enn lonetete, enn fidelite, enn integrite. Sa bann ti zafer la blok ou benediksion sa. Segner, mo pe priye ki fer mwa pe beni. Enn lot zour nou pou koz lor la, bann interdi kapav dan nou lakaz. Get bien bann obze, bann kiksoz ki nou garde dan nou lakaz ki kapav enn interdi ki pe blok to benediksion. Gramatin mo pe ekout sa par le paster Derek Prince. Bann kiksoz dan nou lakaz, bann obze, bann obze, bann fo die, bann foto, bann liv, bann vwayans, bann kiksoz ki pa bon. Nou bizin tir sa dan nou lakaz, hein. Parski li atir, li donn enn akse Satan dan nou lakaz la. Ena bann kiksoz ki Bondie pou revel ou, ki ou kone li pa bon, li la, napa gard li, tir li dan ou lakaz, li kapav blok ou finans sa. Li kapav blok ou bann zanfan, li kapav blok ou lavenir, fouy ou lakaz, pa ou met lord, hein, li kapav enn revelasion pou kelkezin la. Ou trouv enn kiksoz, mo krwar li pa bon. Right? Ena bann seval ki bann la mete la, bann sabo seval, bann la dir boner sa. Pa boner sa, li pou rouye, li pou fer sal dan to lakaz pli tar. Me sirtou ki se enn obze siperstisie. Dir siperstisie. Ou pa siperstisie, ou bizin pa siperstisie. Ou bizin krwar dan Bondie, ou pa baz ou lor siperstision. Ena met bann lasenn avek enn lapat zako la. Ki vilin li vilin sa. Ki vilin li vilin sa. Lasenn lor, lasenn larzan, lasenn diaman, pena problem. Right? Parfwa zot met bann obze siperstisie ki nou kapav pa kone, nou inosan. Gran dimoun ki sa lakaz inn ale. Me ou kan konn Zezi, sa bann zafer la, li gagn akse pou lennmi sa. Bann liv vwayans, bann liv ki finn ena dan lepase, astrolog, astrolozi, li gagn lame, tousala. Si ou ena sa bann liv la, bann kaset, bann DVD, bann CD, bann liv, bann foto, bann zimaz. Kapav pena bann foto, bann fo die kot ou. Gloire à Dieu, definitivman pa pou ena. Me si ou ena bann obze ki ou pa finn kone, mem bann ver, ki ena enn lekritir ladan, ou pa sir ki ete sa, pa pran risk. Sa kapav pe blok to bann zanfan, pe blok to lavi, pe blok to finans. Get bien, sa bann kiksoz la, li enn pwin dakse pou Satan. Napa donn akse Satan dan ou lakaz. Amen. Napa donn akse Satan. Parfwa ena bann t-shirt, ena bann kiksoz ki pa bizin. Mwa, mo ti ena, mo aret mete dan lepase. Parfwa li kout ser, me ou bizin zet li. Derek Prince, se enn gran tablo ki kout pa komie. Li bizin brile sa, zet sa. Letan li zet sa, enn leritaz ki ti bloke par milion, sa debloke, li gagn tou. Enn sel kou, li pa konpran ki'nn arive. Lerla Bondie dir li akoz sa, sa. Sa finn blok to lavenir depi komie bann ane, to pa'nn kone. Right? Mintnan, la nou pe koz obze, me dan nou prop lavi, ena bann ti kiksoz ki enn interdi. Ki zafer, paster? Dout. Linfidelite, ou mank lonette dan ou, ou pa integ, ou pa fidel. Tou sa vizavi de Die, sa bann zafer la, li kapav pe blok benediksion dan to lavi. Bondie fini beni twa, me ena kiksoz interdi dan to lavi. Linkredilite, dout, absans de lafwa. Amen. Les nou pran bann desizion, bon desizion, pou pa zis nou met lord dan nou lakaz, me met lord dan nou lavi. Pa zis netway nou lakaz, me netway osi nou prop lavi e tir bann kiksoz interdi, kom le dout. Sirtou se matin, nou koz le dout. Tir sa bann dout la dan nou leker. Segner, mo met mwa devan twa. Pardon, mo'nn dout lor twa, Segner. Mo repanti, mo'nn dout lor twa. Segner, mo krwar se matin ki to'nn delivre mwa. Mo krwar, Segner, to'nn mor pou mwa. Mo krwar, Segner, to'nn beni mwa. Mo krwar ladan, Segner. Apartir zordi, mo arete doute. Amen. Tou le matin, ou bizin fer sa. Parski parfwa, nou get bann kiksoz, nou doute. Ena mem bann fim ki zener dout dan ou leker. Ena bann sante, li met dout, tristez dan ou leker. Mo deza dir ou, met zot debout touzour. Mo deza dir ou sa. Mwa, mo ti enn gran, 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 gran kontan ekout sante, mwa. Mo ti bien kontan ekout sante. Kan demann sa mo madam, bien kontan ekout bann sante. Right? Sirtou bann sante tris, tris la, ayo, extraordiner. Me mo bizin delivre de sa, ziska zour ki mo trouv mwa tom dan depresion. Mo bizin sorti de sa. Mo trouve sa pe ris mwa dan depresion pa posib. Mo res tris toultan. Mo pa mank nanye, mo tris. Mo arive konpran sa bann sante, sa bann sante la, kouma dir, li rann mwa tris. Get lexanp, hard rock. Pa ekoute, pa les zanfan ekout hard rock. Pa les zanfan ekout hard rock, wrestling, tousala. Pa les zanfan get sa bann zafer la, li pou fer wrestling antan ki li vinn gran, papa. Non, vreman. Pa les ekout hard rock, bann lamizik tapaz, diabolik. Ena bann disan, tousala, vers. Pa les zanfan gagn kontak ar sa bann kalite video. Chek piti la so portab. Si pa konpran, ras portab la. Amen. Mo ti krwar bann paran pou kontan, bann paran pe kondann mwa sa kou la. Cheke bien, parski hard rock, mo pa per pou dir li, se bann lamizik pirman diabolik. Lasorselri pir sa, hard rock, lasorselri pir. Ok? Parski ena tapaz ladan. Parski ena tapaz deryer sa. Ena bann dimoun finn sakrifie, finn vers disan pou sa lamizik la vande par milion. E li vande par milion. Kifer? Finn ena bann sakrifis deryer ladan. Al lir bann, mo pa pou kapav donn ou bann lexanp se matin, mo lor video, me ena bann lexanp, bann gran artis ki konverti, zot dir ou ki bann krim zot bizin fer, ki bann disan zot bizin verse, ki bann kikenn zot bizin touye pou zot vinn popiler dan lavi. Ena zot prop fami. Mintnan, ou zanfan, ou ena enn portab ki kout 15, 20 mil, ou donn li, right? Li pe met sa lamizik la, li pe ekoute, ou pe sas demon. Me ki demon to pe sase? Gaspiyaz. Gaspiyaz. Veye, get bien sa bann zafer la. Parski sa, li kapav pe blok to zanfan so lavenir, li pa pe gagn travay, li pa pe gagn bon rezilta, li pa pe sorti dan so problem, e to osi to pa pe sorti, parski ena enn interdi par la la. Mintnan, pa zanfan la ki interdi, hein. Pa trap zanfan, met deor, to interdi, twa dormi deor apartir zordi. Pa zanfan la ki interdi, zanfan la se zanfan. Right? Se sa kiksoz ki li pe fer, li pe ekoute, li pe absorbe dan li, sa ki fer li vinn rebel. Larebelion, se enn interdi. Nou bizin pa rebel. Ok? Nou ava dan lot mesaz se matin. Nou repet set priyer. Dir, Seigneur mon Dieu, ce matin, mo rann twa gras pou laparol de Dieu ki mo finn antann. To parol, Seigneur, li koriz mwa, li ansegn mwa, li ogmant mo lafwa, li fortifie mwa. Se matin, Seigneur, mo pran enn desizion pou soumet mwa a to volonte. Mo soumet mwa a to parol. Mo soumet mwa a to lotorite. E mo finn rekonet, Seigneur, pou mo kapav gagn bann benediksion Abraham le croyant, mo bizin ena lafwa, mo bizin krwar, mo bizin pa doute. Se matin, au nom de Jésus, mo renons, mo rezet. Fer li, met lame lor leker, fer li for. Dir, mo renons, mo rezet tou bann lespri dout, lakrint, Incrédulité, larg mo leker, larg mo nam, au nom de Jésus-Christ. Aster la mem, leker, mo koz ar twa. Croire dans la parole de Dieu. Croire dans la parole de Dieu. Apiy twa lor la parole de Dieu. À partir de maintenant, to napa pou toler okenn doutans, okenn incrédulité. Au nom de Jésus, l'absence de la foi li anleve, lafwa pran plas. La croyance i pran plas. Lesperans i pran plas. Dans le nom de Jésus-Christ. Merci Seigneur. Merci Jésus. E mo pran la desizion pou anlev dan mo leker e dan mo lavi tou bann obze interdi. Saint-Esprit de Dieu, tomem ki konvink mwa du péché. Revel mwa bann kiksoz dan mo lakaz, dan mo lavi, ki mo bizin rezete, bann lalians ki mo pe bizin brize, e bann kiksoz, e bann kikenn ki mo pe bizin separ mwa. Ce matin, Saint-Esprit de Dieu, ouver mo leker, montre mwa bann karakter interdi dan mo lam, tel ki dout, l'incrédulité, la peur. Saint-Esprit de Dieu, konvink mwa, revel mwa les choses cachées, afin ki mo kapav pran bann bon desizion. Merci Jésus. Merci Dieu Saint-Esprit. Merci Papa Céleste. Dans le nom de Jésus. Amen. Met zot asiz. Rann gras pou seki a la mezon. Seigneur, mo rann twa gras pou seki a la mezon. Seigneur, ki to lagras, to faver li miltipliye dan zot lavi. Sou form proteksion, lagras, miltiplikasion, benediksion, lasante, e dan tout so form, au nom de Jésus. Merci Papa, merci Jésus, merci Saint-Esprit.